Hello, nabonun. Jan pha, tunia hung hi. Aboina ngai ngai. Gwaltabi langa hung Karino ten. Tuni jong chu phut keh teitei dinga hi ana kigong hiuvin na. Chupen thu chu tunia hi ina seikhom diu hin tin. Amasapen in ka channel ve jouse, lha pha chuban le jana salam kahin pe uve. Chuban le tunia hi Meitei hon kisa hiuvin na, ajeh chu Karino te hin Gwaltabi lang hi phut keh teitei ding chuban le amun khu lo teitei ding atiu hin. Chu khu amahon plan ni vei jen ta hi. Thil abol u hitan hin la success jou pouvin tuni jong chun, Central Force ho toh akiting to uvin, Central Force hon tear gas ho ahilou le smoke bomb ho aban kap khum in na. Hijeh chun amahon jong, ahivanga Meitei, Karino te nupi ho hi na ga ve leu chun. Jamo ti ding ham, hansan ti ding ham khat tah hi anei u hi amaho hi. Karino te hin na. Anupi ho hi ve leu chun, ahon hon a ta kitho leng e. Hinla eihon tuni ipan khom dan ho hi ka ga ve na le. Tabang hi ngai hin na gam khat idel hiuva le. Hoitah pa lungkhat thakhat a hitabang a pan hon nupi upa ti um tapon, nungah chapang ti um tapon, hita hin kitoh del sel in, hita hin i um in. Vetna la vet hoi mama in hitabang hi didol hin. Eiho hi kithat thei tu hi pouvin, ahilou le kiman thei u hi pouvin. Chia eiho hi kingailu tah a ichen khom diu va, eiho dinga melma len pen te chu, Karino te hi tua dinga, eiho dinga melma len pen te hiuvin na. Amaho hi, hiche Gwaltabi hi ga kiti le, Meitei te dinga mun hoitah, ahilou le mun phatah khat ahi jeh uva. Chijeh a amaho hi, hiche Gwaltabi hi phut keh teitei a, amun hi lo teitei ding hi agot jing hiuvin tunia puma ni vei na hitan na hinla. Akigot bang uva chu, thil hi abol doh jou pouvin, thil hi a success jou pouvin, chijeh a amaho hi. Tua vang hi ipi dinmun a um diu ham vang khe pon. Nilhah lang tila chun vang chun amaho imacha thum pouvin Central Force hon, amaho chu Central Force ho toh kingah thei jong kila jeng u hitauvin na, Karino te nupi ho hi. Hitabang a chu um uvin. Kei hin amaho hi tham ding dan hi, tham ding dan hi. Thing ahilou le gophel ahilou le thalong ngai pon na Karino te tham ding. Ipu ipa teuvin nidang lai in, gamlen nauva thang ho po kam un hitabang a chu na. Thang kam thei jong le mun mun a ho thang kam a, to thang kam thei uvam, numei ho, ajamo na man hilou na. Ahung hung chu angal peng thang kam thei uvam, luvo thang kam thei uvam, kong thang kam thei uvam, i thang kam thei jouse kikam hen lang. Gophel ahilou le chem, ahilou le meithal ngailou hi. Ahung kipal kha kha tin a ngal vo thang ngal ong khen in tin. Chuban le, kong thang in kong la man in tin, chuban le lu in lu vo in tin. Hitabang a chu bol le, amaho kisatpi, kidoupi ngailou hi na. Ajeh chu ipu ipa teuvin, dang lai a chu min thang kam ho a hita kivahna ni, ho lo. Tua hi chi hi tactics kimang hen lang, thang in hoitah in amaho hi, kikhat hen lang kibol le ichan ham khat vang chu, ibol jou ding hiuvin na. Chuban le lai hung ngong a hung khel thei lou, tot tu kop hi vang a chu ta hi na. Amaho khut le keng hung pat ngailou hi, ti ta thang kam vai ta chu bol le kichai hi, ipi lo diu na, chi Karino te. Karino te mong mong hi, amaho hin, eiho gam hi chu, gam sunga hung lut tei ding, eiho gam sung hi bolcha tei ding. Tua di Gwaltabi lang khu phut keh teitei nu, tunia ni vei chan na, ihutan ijo tala thu vei, li vei chan tau. Abol bol jing ding vang hung um hin uvin na. Jong le langa nute ho pang ho, hoitah in pang u tiuvin, chuban le nute hiuvin, gollhang ho hiuvin, koi koi hi. Hoitah in pang khom u tiuvin, ipan khom lou le, gal hi. Ijo tala eiho hin lel thei um ahi chun, hoitah in pang khom u ti, ipan khom na, hoitah in pang khom u ti, ti chu chomlam kim tah kasei nom hin tin, lai a, i khat ho hi kakoi thouvin na, video ho neocha cha clip ho kakoi thouvin, chu a kona hin, ga ve leu chun Gwaltabi chu hoilai ham ipi ipi kibol ham ti chun het soh kei ding u hitauvin. Chuban le video vang, kakoi thei le kakoi, kakoi mo hilou, kakoi lou ding hi na. Ipi, tunia video kaga bol thei toh hi chan chi tan tin. Bula pana top chan a eina vetpi u jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei. Ahijongle tunia dingin, Ka thusei te, ahilou ka hetna kham kham a kan sei chan chu tante hijongle bon an dam se ta no guys.